gade lam nga ai kun? Anhte kahtawng gaw ya, htinggaw gaw 48 masha n-gun gaw mahkra kaji kaba mahkra yang 218 lu hkra. Ndai gaw, asak grai kaba ai ni, kaning re asak kaba ai ni, ma kaji ni daw hkra ram law ai kun e? Asak kaba dik ai mung lawm ai, ma kaji mung anhte kaning mi jan re mung lawm ai hku rai nga ai. Ngaw ya, ndai gaw e, nanhte hku na, galaw lu galaw sha ai lam, hkawhten hkawna ai lam ni, galaw lu galaw sha ai ni gaw, abaw baw ni hkyen kau da na, ya, koi yen ra ai kun? Anhte gaw ndai Sanggang mare gaw, anhte galaw lu galaw sha daw hta gaw, anhte yi sun hkauna hpe madung dat na galaw hku nga ya, ndai aten hta gaw, anhte yi ni hkyen kau da, mam ting na sha hkyen hkyen re gaw, ya dai ni ndai zawn hpawng yen kau da hku rai nga ai. Ya ndai zawn e na hpawng yen ra shaloi e, ya bai wa du na nga yang gaw, dai ginra gaw gara hku mai shang na i, n mai shang na i, ya buga ginra de bai wa na nga yang, masa gara hku nga ai kun? Dai gaw, ya dai ni anhte masa yu jang gaw, hpyen wa sha nga jang gaw, anhte gaw mung sha daw hku na gaw, sa shang shingdi shu ai na zawn rai lu nga na gaw, n mai byin mat ai hku rai ga. Kanan ya ndai gaw, na nanhte mung masha ni htawt hkawm ai gaw, ya gara shara gaw wa shingdi daw nga ai kun, dai hpe machyi hte i? Ya mung masha ni nkau mi gaw, ya anhte wora Hkungga pa nhtawm, Nhkawng pa gaw shingdi, ya ngai gaw ndai Hpunlam gaw naw rai taw nga hku rai. Dai gaw wa shingdi shaloi lu na sha na hte nga na shara ni hte seng na gaw, gara hku wa nga lu ai kun, kadai karum ai lam nga ai kun? Ya ndai anhte maigan kaw na karum ai, wora kaw wa nga ten hta gaw, maigan kaw na karum ai lam ni kaji kajaw mung nga, dai mungdan asuya kaw na mung dai ni karum jaw re lam ni nga re hku rai nga. Mungdan asuya ngu shaloi gaw, Myen asuya i shi ndai anhte KIO asuya kaw na karum ai lam hku? Ya dai ni anhte shamyet shanat nga ai KIO asuya kaw na karum ai hku rai nga. Dai shaloi gaw ya ndai gaw e, shingdi ai lam hta e, dai gaw wa nga shaloi, yak hkak kalam kaning re kaning re nga kun, dai hpe ma i chyeju hte nang tsun dan u. Dai gaw ya anhte wa shingdi nga taw aten hta gaw, yak hkak ai lam gaw kaji kajaw gaw nga, chyalu gaw rai nga dai. Anhte ma ni machyi makaw ai, lu ai sha dawng shu ai na hte gaw, n bung n pyi ai hku gaw rai nga, rai tim, ndai ram madang hku nga jang gaw, dai ni na anhte KIO asuya kaw na karum jaw hpe n chyeju dum ai hku rai nga. Ya ndai gaw, jawng ma ni gaw gade wa nga gaw, shaloi ndai Sanggang mare gaw jawng hpaw da lam nga ai kun, shing n rai, jawng hpaw da re yang, jawng ma ni i gade dang nga ma kun, ngu ndai na chyeju hte. Jawng gaw hpaw da hku nga, anhte du tsang, tsang masum du hkra hpaw ai, jawng ma mahkra ai jang gaw, 40 jan nga ai. Ya, jawng ma ni yawng ma ndai kanu kawa ni shingdi ai shara de rau hprawng yen let shingdi ai hku rai nga i? Rai nga dai yawng hta, kanu kawa ni hte rau re ai. Rai nna, ndai gaw e, asak kaba sai ni hpe lakawn ai hpa